Сывлӑх сунатӑп пурне те. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Улатӑр районӗнче пӗр ҫемье 3 ҫул электричествӑсӑр пурӑннӑ. Радио итлесси, телевизор пӑхасси вӗсен ӗмӗтре ҫеҫ пулнӑ. Дмитрий Медведев пулӑшнипе пурнӑҫ йӗркеленнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Шупашкарти лару-тӑрупа паллашрӗ. Халӑхпа тӗл пулса вӗсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене хуравлама тӑрӑшрӗ. Раҫҫейри октябрӗн пӗрремӗшӗнчен икӗ тата ытларах ачаллӑ хӗрарӑмсен тӳлевсӗр аслӑ пӗлӳ илме май пур. Пирӗн республикӑра та ҫак проекта хута яраҫҫӗ. Тӳрӗ эфирта сирӗнпе Игорь Поручиков. 21-мӗш ӗмӗрте пӗрте Улатӑр районӗнчи Алтышевра пурӑнакан Виктор Долгов вара 3 ҫул электричествӑсӑр пурӑннӑ. Радио итлесси, телевизор пӑхасси унӑн ӗмӗтре ҫеҫ пулнӑ. Ҫӗнӗ урама мӗншӗн ҫутӑсӑр нушалантарнӑ-ха? Ыйту хуравне тупма пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Улатӑр тӑрӑхне ҫитсе курчӗ. Улатӑр таврашӗнчи ялсене электрификацилемелли тӗллевлӗ программа вӗҫленнӗ иккен. Анчах подрядчик хӑйӗн ӗҫне туллин пурнӑҫланайманран Алтышевӑри хӗр урамне ҫутӑ ҫав-ҫавах ҫитмен. Виктор Ильич ҫемйи паянхи пурнӑҫа тивӗҫтереймен условисенче пурӑнайманран вӑхӑтлӑха кунтан куҫса кайма та тивнӗ. Кӳршисем те тахҫанах тӑванӗсем патӗнче хӳтлӗх тупнӑ. Виктор Долгов пулӑшу ыйтса Улатӑр район администрацине, прокуратурӑна, строительство министерствине те ҫырусемпе тухнӑ. Анчах та ҫак пӑшӑрхантаракан ҫивӗч ыйтӑва никам та татса парайман. Единая Россия парти ертӳҫин Дмитрий Медведевӑн Чӑваш Енри йышӑну пӳлӗмне пулӑшу ыйтса ҫырса ярсан тин пӗр тапраннӑ теме пулать-тӗр. Пӗр 3 уйӑх каялла ҫакӑнти Долгов Виктор Ильич пирӗн пата ҫыру ҫырса ячӗ. Ҫав ҫыруна эпир малтан ҫыру ҫырса ятӑмӑр. Улатӑр администраци район администрацине ял строительство министерствине кӗрен унта пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн эпир вӑл ыйтусене мӗнле татса панине тӗрӗслесе тӑтӑмӑр. И ҫав 3 уйӑх хушшинче вара ҫак ыйтӑва татса пачӗҫ. Тинех каҫ-кӳлӗм Долговсен кантӑкӗнчен те ҫутӑ курӑнать. Электроэнерги кӗртнӗ хыҫҫӑн кил хуҫи ҫӗнӗ карта тытма пуҫланӑ. Кил хушшинче ӗҫлемелли пайтах-ха. Хам валли пӗчӗк мастерской та уҫасшӑн. Хальлӗхе чӑхсем ҫеҫ. Малашне выльӑх-чӗрлӗх усрасшӑн, ӗҫсӗр пӗре те тӑраймастӑп, тет Виктор Ильич. Электричество ҫути пулманран нумай ӗҫе вӑл тӑвайман. Халӗ вара мӗн ӗмӗтленнине пурнӑҫлатӑпах, тет. Малашне ҫак кермен пек ҫуртра мӑнуксемпе, юратнӑ мӑшӑрпа савӑнса пурӑнасшӑн. Вӗсем те электричество ҫитнӗрен хӑтлӑх килнӗ пӳрте халӗ каялла таврӑнасшӑн. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Паян Чӑваш Енре Пӗрлӗхлӗ информаци кунӗ иртрӗ. Ҫавна май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти лару-тӑрупа паллашрӗ, халӑхпа тӗл пулса ӑна канӑҫ паман ыйтусене хуравларӗ. Ӗҫҫӗ ҫулҫӳреве Михаил Игнатьев Шупашкарти ача-пӑчан ӳнерпе искусство шкулне ҫитсе курнинче пуҫларӗ. Кунта пӗтӗмпе 530 ача ӳнер тӗнчин асамлӑхне тӗпчет. Кашниех хӑйне кӑмӑла каякан енпе аппаланать. Пӗрисене скульптурӑпа ӗҫлеме, теприсене живопиҫ натюрморт ӳкерме килӗшет. 10 ҫулти Анислу Иванова ку шкулта садикренпех ҫӳрет. Малтан вӑл хатӗрленӳ уйрӑмне ҫӳренӗ пулсан халӗ профильлӗ вӗренӗвӗн пӗрремӗш класӗнче. Мана килӗшет натюрмортсем, живопись. А кунта эпӗ халь ӳкереп вот натюрморт. Ҫавӑн пекех шкулта графика енӗпе ҫӗнӗ вӗрентӳ программи ӗҫлет. Ун валли ятарласа графикӑпа анимаци мастерскойне уҫнӑ. Кунта ачасем ҫӗнӗ технологине ӑша хывса хӑйсен пултарулӑхне аталантараҫҫӗ. Ӳнер шкулӗнче сусӑр ачасем валли дистанциллӗ вӗренӳ те йӗркеленӗ. Ку мелпе хальхи вӑхӑтра 5 ача вӗренет. Республика Пуҫлӑхӗ производствӑри лару-тӑрупа та кӑсӑкланчӗ. Шупашкарти СТЭП завода ҫитсе курчӗ. Ку предприяти 2001 ҫулта хута кайнӑ. Кунта хуҫалӑхра усӑ куракан япаласем кӑлараҫҫӗ. Пӳрт тӑрри витмелли, карта тытмалли тутӑхман тимӗр хатӗрлеҫҫӗ. Предприяти кӑларакан продукцине Чӑваш Енре те, юнашар ытти регионта та лайӑх туянаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та заводӑн пуласлӑхӗ пысӑк. Республика Пуҫлӑхӗ ҫул-йӗр организацийӗсем хӗл кунӗсене мӗнле кӗтсе илме хатӗрленнипе те интересленчӗ. Дорэкс предприятинчи лару-тӑрупа паллашрӗ. Техника та, специалистсем те хӗле кӗтсе илме хатӗр пулсан та ҫӗнӗ техника пулни пӑсманнине палӑртрӗҫ. Ҫавӑн пекех информаци кунӗнче ӗҫри лару-тӑрусӑр пуҫне ҫынсем пурнӑҫпа ҫыхӑннӑ ыйтусене ытларах пама тӑрӑшрӗҫ. Ҫынсем паянхи куна хӑйсен пурнӑҫне лайӑхлатасси ҫинчен ытларах шухӑшлаҫҫӗ. Эпир влаҫра ӗҫлекен начальниксем тес пулать ӗнтӗ, тӑрӑшатпӑр вӗсене лайӑхрах условисем туса памашкӑн, предпринимательсем йӗркеллӗрех ӗҫлесе экономикӑна аталантармашкӑн, ӗҫ вырӑнсем туса памашкӑн тата ытти ыйтусем. Но ҫав вӑхӑтрах ҫынсем паянхи куна параҫ тӗрӗс-тӗкел ыйтусем, ӑҫта влаҫ органӗсем ӗҫлесе ҫитереймеҫҫӗ. Ҫавна шута хурса информаци кунӗсем пире параҫҫӗ. каялла информаци, халӑхсем мӗн шутлаҫҫӗ, мӗнле хак параҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫынсен сӗнӗвӗсене, вӗсен ыйтӑвӗсене ҫитес вӑхӑтра пӑхса тухса татса пама шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев. Кӑҫал вӗренӳ отрасльне 13 миллиард тенкӗ уйӑрса панӑ. Ку вӑл республика бюджечӗн тӑкакламалли пайӗн 30% шутланать. Укҫана пӗтӗмӗшле пӗлӳ тытӑмне ҫӗнетмешкӗн, педагогсен шалӑвне ӳстермешкӗн тата ача сачӗсенче усӑ курмашкӑн янӑ. Вӗренӳ министерствин анлӑ ларӑвӗнче илсе панӑ ҫак цифрӑсем республика ҫамрӑк ӑру малашлӑхӗшӗн чӑннипех тӑрӑшнине аванах ҫирӗплетет. Лайӑх пӗлӳ илмешкӗн ачасем валли тивӗҫлӗ условисем йӗркелесси пирки Михаил Игнатьев уйрӑммӑн палӑртса хӑварчӗ. Вырӑнти влаҫра ларакансене вӑл шкулта апат ҫитересси ҫине тимлӗх ытларах уйӑрма сӗнчӗ. Калӑпӑр, хулари шкулсенче анлӑ сарӑлнӑ шведсен апатлану тытӑмне ялсене ҫитерсен лайӑх пулмалла. Столовӑйсене ҫӗнӗ оборудовани кӳрсе килнӗ хыҫҫӑн ҫавна пурнӑҫлама халӗ майсем ҫителӗклех. Тӑлӑх ачасен шӑпи те республика Пуҫлӑхне шухӑшлаттарать. Тӑхӑр хулапа районта вӗсене ҫемьесене куҫарнӑ. Ку вӑл социаллӑ тӑлӑхлӑха пӗтермелли лайӑх мел. Ҫӗнӗрен ҫӗклекен е юсакан шкул-садик ҫурчӗсене сӑмаха ӗҫпе ҫирӗплетме пултаракан подрядчиксене кӑна шанмалли ҫинчен те Михаил Игнатьев тепӗр хут асилтерчӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Конституцине йышӑннӑранпа декабрӗн 12-мӗшӗнче 20 ҫул ҫитет. Ӑна палӑртмашкӑн ятарлӑ комисси йӗркеленӗ. Комисси ӗҫ-хӗлӗпе Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ, республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Александр Иванов паллаштарчӗ. Культура министерстви Чӑваш наци библиотекипе пӗрле Конституци кунӗ тӗлне компакт-диск хатӗрленӗ. Унта Раҫҫей Федерацийӗн саккунӗсемпе электронлӑ майпа паллашма пулать. Конституцин тӗп сыпӑкӗсене, патшалӑх паллисене тата ытти хушма материал кӗртнӗ. Вӗсем шкулта вӗренекенсемшӗн уйрӑмах усӑллӑ. Ҫавӑн пекех ҫӗршывӑн тӗп саккунне йышӑннӑранпа 20 ҫул ҫитнине халалласа ятарлӑ буклет тухнӑ. Пирӗн Чӑваш наци телевиденийӗ те пӗлтерӗшлӗ ҫак пулӑм пирки ача-пӑча валли тӗрлӗ кӑларӑм хатӗрленӗ. Кӑҫал Раҫҫей Конституцине йышӑннӑранпа раштав уйӑхӗн 12-мӗшӗнче 20 ҫул ҫитет. Ҫак пулӑма халалласа наци библиотекин патшалӑх символӗсен залӗнче ятарлӑ курав уҫӑлчӗ. Ку курав сентябрь уйӑхӗн, авӑн уйӑхӗнченпех ӗҫлет. Куравра пурӗ виҫӗ пай. Конституци тӗп ҫӗршывӑн тӗп саккунӗ пулать. Тӗп саккун ҫӗршыв аталанӑвӗ ҫинчен, ҫӗршывӑн тытӑмӗ ҫинчен, ҫӗршыври граждансен прависемпе ирӗклӗхӗсем ҫинчен ҫырса кӑтартать. Раҫҫей Конституцийӗн кун-ҫулӗпе тӗплӗ паллашма унӑн малтанхи варианчӗсене алла илмелле. Куравра 1612-мӗш ҫулта кӑларнисем те упранса юлнӑ. Декабристсем хатӗрленисем те пур, пурӗ вӗсем 12. Унсӑр пуҫне Чӑваш Республикин тӗп докуменчӗ мӗнлерех вӑй илсе пынине те пӗлетӗн. Патшалӑх гимнӗ, ялавӗ пурте тавракурӑма анлӑлатма пулӑшӗҫ. Вӗсем пирки ҫӗршывра, республикӑра пурӑнакансен тӗпӗ-йӗрӗпе тата тӗплӗ пӗлмелле. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Чӑвашри ҫулсене электронлӑ техника пӑхса сыхласа тӑма пуҫларӗ. Автотехника хуҫисем ҫӳремелли йӗркене мӗнлерех пӑхӑннине тӗрӗслекен приборсем паян республикӑра 5 теҫеткене яхӑнах. Ҫитес вӑхӑтра вӗсен йышӗ татах ӳсмелле. Влаҫрисем ӗнентернӗ тӑрӑх, ҫулсем ҫинче вырнаҫтарса тухнӑ тӗрӗслев комплексӗсем хӑйӗн усӑлӑхне аванах кӑтартаҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх енчен те, панӑ штрафсенчен килекен укҫа-тенкӗ тӗлӗшпе те. Паянлӑха видеофиксаци приборӗсен кӑтартӑвӗсем тӑрӑх ҫул-йӗр правилисене пӑснӑшӑн административлӑ майпа 50 пине яхӑн постановлени йышӑннӑ. Вӗсемпе килӗшӳллӗн чарусӑр водительсене 24 миллион тенкӗлӗх штраф панӑ. Ҫӳлте ларакансен шучӗпе ҫӗнӗ йышши оборудовани водительсене йӗркене пӑхӑнма вӗрентет. Анчах та ӗҫ-пуҫ ҫакӑнпа кӑна вӗҫленмӗ. 2013-20-мӗш ҫулччен вӑйра тӑма тивӗҫ республикӑн ятарлӑ программи тӑрӑх татах 23 хушма стационарлӑ тӗрӗслев комплексӗ туяннӑ. Вӗсенчен пӗри халӗ Шупашкарти Энгельс Гагарин урамӗсем хӗресленнӗ вырӑнта вырнаҫтарнӑ нумай енлӗ комплекс евӗрри. Ыттисем вара куҫакан транспорт хӑвӑртлӑхне виҫме пултараканӗсем. Хальлӗхе вӗсене хӑш урамсене тата ҫулсем ҫине вырнаҫтарассине палӑртман-ха. Анчах та вӗсем ҫитес уйӑхрах шӑпах Ҫӗнӗ ҫул умӗн республикӑри ҫулсем ҫинче ӗҫлеме тытӑнасси пӗр иккӗленӳ те ҫук. Малашне ҫамрӑк аннесен килте тунсӑхласа ларма вӑхӑт пулмӗ. Раҫҫейре террорӑн пӗрремӗшӗнчен икӗ тата ытларах ачаллӑ хӗрарӑмсен тӳлевсӗр майпа аслӑ пӗлӳ илмешкӗн майсем пулӗҫ. Пирӗн республикӑра ҫак проекта Чӑваш патшалӑх университечӗ кӳлӗнчӗ. Студент билетне илме ӗмӗтленекен ҫамрӑк амӑшӗсен 23 ҫултан иртмелле мар. Унсӑр пуҫне вӗсем аслӑ пӗлӳсӗр пулмалла. Ҫак проект йӗркелӳҫисем ҫут ҫанталӑкӑн пепкеллӗ чӗрчун пайне бакалавриат программипе хатӗрлӗҫ. Вӗсене уйӑхсерен 200 000 тенкӗ стипенди парса хавхалантарӗҫ. Канашпа Улатӑр хулисенче тата Патӑрьел ялӗнче куҫӑмсӑр майпа вӗренме май пур. Ҫавӑнпа та студент пурнӑҫне астивес кӑмӑллисен вӑхӑта сая ямасӑр ноябрь вӗҫӗччен заявлени ҫырмалла. Проекта 2015-мӗш ҫулччен пурнӑҫлама палӑртнӑ. Муркаш тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ вӑрманти юмах ача-пӑча санаторийӗнче Шупашкарти коррекци шкулӗнче вӗренекен ачасем канаҫҫӗ. Вӗсем кунта пӗр вӑхӑтрах сипленме те, вӗренме те, пултарулӑхне аталантарма та пултараҫҫӗ. Класран, тус-юлташран уйрӑмасӑр сипленни тухӑҫлӑрах теҫҫӗ тухтӑрсемпе вӗрентекенсем. Вӑрманти юмах санаторире чӗре, ӳпке, пӗвер чирӗсемпе аптӑракан ачасем сипленеҫҫӗ. Сусӑр пепкесене те йышӑннӑ кунта. Анчах вӗсен халиччен ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле килме тивнӗ. Ытларах чухне организмне пӗтӗмӗшле ҫирӗплетнӗ, ку е вӑл органа уйрӑммӑн сыватма май пулман. Хальхи сменӑна япӑх куракан 90 ачана йышӑннӑ. Вӗсем пурте Шупашкарти коррекци шкулӗнче вӗренеҫҫӗ. Массаж, гимнастика, физиосиплев ачасен организмне пур енлӗн ҫирӗплетеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне куҫ курманнисене уйрӑм сиплев те кирлӗ. Республикӑри офтальмологи больницинчен пирӗн пата килчӗҫ специалистсем, пире вӗрентрӗҫ. Малтанах мӗнле вӗсемпе сипленмелли мероприятисем тумаллисене, мӗнле вӗрентмелле, мӗнле режим тумаллисене. Ҫак ятарлӑ хатӗрсем куҫ больницинче ҫеҫ пур. Кунта вӗсене вӑхӑтлӑха япӑх куракан ачасем пурӑннӑ тапхӑра илсе килнӗ. Ҫавна май сипленекенсем куҫ вӑйне ҫирӗплетме, чир аталанӑвне чарса лартма пултараҫҫӗ. Ачасемпе пӗрле шкулти вӗрентекенсем, воспитательсем те килнӗ. Ку уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Сусӑрсене ҫӗнӗ ҫынсене урӑх тавралӑха хӑнӑхма ҫӑмӑл мар. Унсӑр пуҫне вӗрентӳрен те хӑпмаҫҫӗ вӗсем. Учительсем кунтах уроксем ирттереҫҫӗ. Унччен вара санаторире сипленнӗ вӑхӑтра пӗрле вӗренекенсенчен юлас мар тесен хӑйсен тӗллӗн хатӗрленме тивнӗ. Сусӑрсене ытти ачасенчен уйӑрман. Ҫавна май интернатра ҫитӗнекенсем кулленхи ӗҫсене пурнӑҫлама та хӑнӑхаҫҫӗ. Пирӗн ачасене вӗсем урама тухма, тӑхӑнма пулӑшаҫҫӗ, вырӑнсене пуҫтарма пулӑшаҫҫӗ. Хӑйсен аппӑшсемпе, хӑшӗн йӑмӑкӗсемпе, шӑллӗсем пекех пире пӑхаҫҫӗ. Вӗсем кӑштах пирӗнтен аслӑрах. Пушӑ вӑхӑтра канакансем тӗрлӗ кружоксене ҫӳреҫҫӗ, ҫыхма, пластилинран тӗрлӗ кӗлетке ӑсталама вӗренеҫҫӗ. Япӑх куракансем акӑ квиллингпа кӑсӑкланса кайнӑ. Пӳрне вӗҫӗсемпе ӗҫлени вӗсемшӗн ҫав тери паха. Ҫак пултарулӑха малашне шкулта та аталантарасшӑн. Каҫсерен вара санаторире концертсемпе спектакльсем иртеҫҫӗ. Вӗсене канакансем хӑйсемех хатӗрлеҫҫӗ. Эпир кунта ташлапӑр, выляпӑр, вӗренепӗр, разные леченисене проходить тӑвапӑр. Ачасемпе пушӑ вӑхӑтра телевизор пӑхапӑр, кӗнеке вулапӑр, выляпӑр, ташлапӑр. Сан часрах киле каяс килмест-и кунта кичем мар-и сана? Ҫук, мана кунта питӗ килӗшет. Кӑҫал вӑрманти юмах санаторире 4000 ытла ача сывлӑхне ҫирӗплетнӗ. Вӗсенчен 300 яхӑн сусӑр. Декабрь уйӑхӗнче вара кунта япӑх илтекен 60 пепке сипленӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Пӗтӗм Раҫҫейри инноваци тата аталану конкурса хутшӑнса Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗ ҫӗршывра чи лайӑххисен шутне кӗнӗ. Унта ачасен пултарулӑхне тӗрлӗ енчен уҫма тӑрӑшаҫҫӗ. Спорт, наука, ал ӗҫ, компьютер технологийӗсем тата ытти те. Суйламалӑх пур. Акӑ тинтерех керменти «Ӗмӗт» вокалпа эстрада ушкӑнӗ 10 ҫул тултарчӗ. Хӑйсен менелникне пултаруллӑ ачасем пысӑк концерт лартса уявларӗҫ. «Ӗмӗт» вокалпа эстрада ушкӑнне ҫӳрекенсем 10 ҫул ӗнтӗ ҫынсене хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтараҫҫӗ. Чи малтанах вӗсем пӗчӗк пӳлӗмре сахал йышпах репетицисем ирттернӗ. Хальхи вӑхӑтра студи валли Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗ пысӑкрах пӳлӗм уйӑрса панӑ. Анчах ку та ҫителӗксӗр иккен. Тӗрлӗ конкурс-фестивальтен илсе килнӗ кубоксем пӳлӗме йӗри-тавран хупӑрласа илнӗ те юрӑ-ташӑ ӑстисем валли вырӑн ҫав-ҫавах сахал. Студие ҫӳрекенсен йышӗ те ӳссех пырать тата. Хальхи вӑхӑтра кунта 50 ытла ача пултарулӑхне туптама ҫӳрет. Куншӑн «Ӗмӗт» студин ертӳҫи Екатерина Махалкина савӑнать ҫеҫ. Ачасем йышлӑн ҫӳресен сцена ҫине тухма та илемлӗрех тата юрра темиҫе саспа юрлама май пур. Эпӗ ку коллективра тахҫанах вӗренсе тухнӑ. Хальхи вӑхӑтра эпӗ аккомпаниатор пулса ӗҫлетӗп. Екатерина Михайловнӑпа эпир ачасене юрлама, ташлама вӗрентетӗп. 10 ҫул тултарнӑ ятпа студине ҫӳрекенсем ятарлӑ концерт йӗркелерӗҫ. Унта вӗсем чи илемлӗ те савӑнӑҫлӑ юрӑсене шӑрантарчӗҫ. Екатерина Махалкина кашни концертра чӑваш юррисенчен ятарлӑ уйрӑм хатӗрлет. Ачасенчен хӑшӗ-пӗри чӑвашла пӗлмесен те хамӑр юрӑсене шӑрантарма питӗ кӑмӑллаҫҫӗ. Ачасем чӑвашла тата вырӑсла юрӑсемсӗр пуҫне чикӗ леш енчисене те юрлаҫҫӗ. Ӗмӗт студие ҫӳрекенсем уйрӑмах акӑлчан тата итали чӗлхисемпе хывнисене кӑмӑллаҫҫӗ. Вунӑ ҫул пуҫламӑш ҫеҫ-ха. Малашне те ҫамрӑксем пире хӑйсен ӑсталӑхӗпе савӑнтарсах тӑрас кӑмӑллӑ. Тӗрлӗ сумлӑ конкурссенче чаплӑ вырӑнсем йышӑнса чӑваша чапа кӑларас кӑмӑллӑ. Апла ӑнӑҫу сире. Республика кӑларӑм валли Светлана Летимова, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм паян вӗҫленчӗ. Тепре эфирта тӗл пуличчен. Чипер.